At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Itay tapay lang agpag na dito imol, ngam awan matlangan ti mapilim agatangan, Doray. Aging gamit lang iti panang biding-biding mo kadag ito'y nakadisplay nga arwatan. Nasamsam it adeng ganti Dorothy. Anyamat day ta adoray akong kunam. Kaslanagan ti katulong. No Dorothy kunam, kat di iso. Agam, uray ka sa no ti panang pasamit mo itinagan mo. Saan amabaliwan ti naibunyag anagan mo ad Dorothy Pintas na ito'y akawas Ay kurso na taklaunay. Nawan tigatang ko. Dahita ka ti problema, Dorothea. Kasano nga amo ti doktor ti sakit mo no di mo ibaga? Mano aya dayta ta siya kun ti mangbayad. Nasurok nga rod asang haribaw. Oh, nasurok matlagaya masangaribo. Siya kun ti mangbayad. Talaga? Ay na, nagimbag ka na talaga ang gayam Surayda. Nala, bayam, tainton makikasar ka manin. Umayak to makipagbuong itipingkan. Si Kamat, makantsawan lakit din ni Isay nga anak ko noon na magi-asawa. Ewan nga agpaiso. Apay ka di nga awan pa'y lanobyo na. Nagpintas mo Ado ti kwarta na. Imposible nga awan ti mangayat kan kwa na. Napanmatan kini Isay ti saritaan ta. Inton kwan, makagat na ti bibig na. Kaasimat. Mabit lang Ibagak iti sales lady nga alam day takawas. Hala, intan agpaya di counter. Agawid ta ka din? Ay, saan pa'y? Aging ga akabailan tapay ti magna nga umuli ti escalator. Agpasyar tapay. Agam, ada problema si ka. Mapisinak. Nasa papay, ito'y rimuarda Madam Surayda ken Nana Dorothea, Madam. Dandanin pangal daw nga mawanda pa'y may. Saan da ka di nga ipakada ti papananda, Pipita? Saan? Nyakmat ngamin di naman. Ay, kasla di mo am-amo dagijay nga agayem. No isudan ti nagpuyog, di mon amo na niya nga oras nga gawid da. Atap kumatlakit di mapanday ti maul. Day talang. Kaslamat mapan nakikasarti. Destiny Nana Dorothea. Nakakatawa man iti dayta ako ng Pipita. Kasi talaga ti panagkawkawas ni Ninang Dorothy. Kasla kanayon nga adaptar ayan na pasket. Sige Pipita, umay kanto ka doan ang mga aldaw. Uwan, Madam. Agluto akita'y paborito, maputahe. Anya ayati tantanamitim mo, budoy. Kaskalagkarkararag. Naringan na kansamot ni tanamitim. Kumusta nga tanda dyan nga Artemio? Managtanamitim nga agpaiso. Nasaysaya at matkidideta. Ng tiagdaydaya mo dom, akaslakan na ayon, makapungtot. Anya ka diti tantanamitim mo? Inkararagak man dagiti mulata. Tabarang agtultuloy ti kinalang tuda. Ambong matlagayam tagkararag. Nung di mo amo ngayong kararagan ni badaday mo. Amo ka. Gaputa kinasarsaritam dagiti mulam. Inkararagak mo ta. Talaga si ka. Umay kakitinta ni Aldawang. May sansan ngayon napoy tagkut-kuti itipok ko. Dahil launay ti magustuat kan ka. Sa anak amabisin makikuyukuyog kan ka. Siyak pa'y ti kunam, Doray. An-anom ti kwarta, no saan mo ang gastusan? Dahil ti pagimbagan ti adagayem na anabagnay. Saan lang ang agayem? Gaputa ang kumadreta. Imbilang kan akabsat. Iso ano agkuyog ta? Ay igagagara ka ti ang kawasakas lang na papanakapaskan. Amom dagi lapid akarubak. Awan kanumot na damag tangag pakasar. Nagkapsot kalakit din na simong batay
Imbagam kumaa nga inaldaw nga agpakanda iti restaurant. Adalakit di pagbayad mo. Anda kay madgayaman, madam. Siya kung timang bagkat ka dagiti ginat-yatang niya. Ay pakibagkat man mat na iti ginatang ni Surayda para kanyak. Ay, bayata talaga tiyada ko madrina, baknang. Ay, wan kayang pipita. Ay, saganam tuman ti guest room. Amasansan a pagturugan ni Duray. Ay, agawid ak tulangan. Diyak ti maturong iti guest room. Adamat-madlaw ko ijay. Agawid ka pa'y laeng mat. Kayat mo, ta ibabawik ti panagkumadreta. Uray, awan pa'y amok akayan ayat ni Isay. Planok nga anak ken tumet lang iti kasar. Ay, masapul na unay, kumadre. No di mo kaya ti maturog iti guest room. Agkay tatalaangan iti kwarto. Ada kayo matgayam, Ninang. Naimbaga rabi eh. Ay, naunay lakit din na kinagagat mo, Isay. Balasan ka pa'y lang. Kaslasa nga dosina magtad ti bibiyagam nga anak mo iti kinagagat mo. Masapol nga agagatak, Ninang. Tatinegosyo mi kini mama, ti pagbibiyagan mi. Awan ko matinegosyo mi nga imbati day di asawag. Diyak ko mabakagatang kadagiti kayat ko. Imala ka talaga iti day di papang mo. Nakapimpintas ka, balasan ko. Angam kaanon to nga tamay, nga awisan nak iti panagkasar mo. Ay, madanon tulat ta day ta, Ninang. Inasaya at mat, asaan ka pa lang makias-asawa. Tapno manayunan ti alkansyak. Masapol nga yorno nga ti regalo kad ka, ta sa anak mat akas ka na kayo akabaknang. May tayo ka din? Siyak ka diti kasarsarita, pipita, wano ni Isay. Madamdaman to namang rabi tayo, pipita. Agi na naak pa'y laang. Ay, uray ta sa anak pa'y mat amabisin. Iliwag man na naimbag to'y anak ko'y tibunyag. Ay na, kasla ka ano lang, hindi malataga pa'y lang nga inububak. Nalabsan na paikit din ti kinabalasang na, Doray. Ay, wan gaya, malagip kumankit di ti kamsat na alalaki nga tayo di Amerika. Manipod idi nag-COVID. Saan pa yan nagbakasyon? Uray ag sub-subra ti kwartami ka ni Isay. Agpagpawit lataman. Naglakakalakid din na nauma. Wino, insong-song na kamananda ampyong kan ansong. Kunam nga rod. Kahit awan man ti may tapaatiw ka na kaya. Podno ti kunam. Maatiw ka no dadyay ti kasangom nga uminom. Nalaing dapay makidebate. Naimbag ko man no awan ti bunang da. Dahi tanti delikado. No masubraan dati agdidinis ko tayo ka agditin nagbat na. Saan pa'y matkit diya na pasamak day ta? No nabartag daw na yan. Malipatan dan sa nga agdagayan bunang da. Naset lang sanda nga aramatan ti bunang da nga didibate. Isungaan niya pa pinanawak langan ida. May mayat pa. Ala, kahit mga asawan, maturog ka. Asan pa'y anang rabi? Aywan gayang. Agsarsarita tapay laan. Saan ang paya mabisin? Napanlog ka nun ni Madam Surayda, nagnagnay di mo, Madam Isay. Isong nga itay nakapangrabida, simbrek dan iti kwarto na. Mamati ka mat, maturugan da gijay, pipita. Kasi tinapalapas no, adang hininang Doray ditoy. Pasari, tingan ti rabi ino maturog da. At dapat di nagpatinggada di parbango na nagsarsarita. Nakaring ang kutlangan, taklang luto ti pamigatan tayo nga mayat pa'y lati pa nagsasarita da. Sa bali lang agpaiso ti adoy gatang na niya. Nagado ti kawis mo kin sapatos mo. Isan sa penas usar dagiti daduma. Amumatan kanyak Doray. Uray awan planok agumatang. No adda makurso na daak, katagat. Istitsay pa'y dagiti daduma sika. Nagapuda kita istitsay iti anak ko nga da ijay Amerika. Para ka ni Isay kumada kita daduma. Nakiinno na ak anang lukat iti karton idi. Ay, makapaapal ka mo, Surayda. Bagnang kailangan rudin at dapay naka-abroad nga anak mo.
Ang pili kay ti kayat mo dita. Umod ti magustuam. Ay, saan ka nga agang-agaw, Zoraida? Anya kalakit din. Ang kayam kan ang kumadrita, Doray. No kayat mo. Agyan kapaykit din ditoy. Ha? Kurado na po yakatan ni Madam Zoraida. Ting ati Rabi siguro, hindi nagsardin ta, nagsarsarita kanina na Dorotea. Siguro, nakariingan iti kasto nga oras. Nakaturog sa pailaan. Uray mat ni Madam Isay. Nga mamangan no nakariingan dahi jay. Amang ano nagmurmurayan na titang sangot ti computer na. Sa bali lang agpay sa tinasalukag kag narida man niya, Pipita. Ha? Amo na ti agpiyag. Nana Doray, nakariing kay mat kaya man. Ni Madam Zoraida. Nay, mas pailaan ti turog na. Jakon sini nga. Makipindaw tako makan kuha na maturog kay. Nalagip ko nga dagaan pa panakamasapa. Kat mamigat kayo ba ya? Oray ta dandan ni agbot makaluton. Ay, urag ka piaklatan, Pipita. Pakibagam tulatan kin na Zoraida, anagawid ako, duan. Ni, aldaw mat gaya man. Awan matan ni Doray iti abay ko. Doray! Nasipnat ka nupay, tay pimanaw ni Ninang, Mama. Nagalasan ti ugali na ijay abakat? Pimanaw latan na di nagpakada? Ni Pipita ka no tinagpakadaan na, Mama. Maturog ka pa siguro, itay. Di pa'y katkaslag tatakaw ang naglibas. Awan sirbi ti panaggayam mi. Makiasawa kan tulang. Ibabawik ti pananganak na kan kay ti kasar. Anya ay ti pakaguraan nyo, Mama. Kat noon naglailo kayo no kwa. Ate yu pa'y tagasawa. Sa anak la na lailo, nadungo akpay, kan manang isagot akpay. Ngam no mapaguran ak ti tao, oray di tana. Jakon padpadap-awan ni Doray dito'y balay. Talaga kagurak ni Doray, Pipita. Talaga kasla agtatakawan naglibas sa pimanaw. Awanan dagiti paborito ka sapatos kan bado. Imbaga naman kanya may sagot yung kanong kwa na nakichay. Sino tinag ko na? Sa anak pa ya senior citizen tapno agkabawakon. Apigpig saan nyo pailang, Madam? Talaga? Ano? Di nakmanlamlamyungan, Pipita. Saan amayaw awan tigurak iti daidjay at Dorotea? Ibalang mo man laangan dagita sapatos? Ni, kanong kabarbaro pailang nagiti, Madam? Nagiti daddumanay, kasla di yung pa'y matinasusar. Pagananok pa'y dagita? No tadda tinagtakaw? Ay susan sa nga kang angaw tayo amok. Makaungat ka talaga. Oh, rumwar ka pa'y laang dito'y kwartok, Pipita. Ha? Ang mga nusika ti pagballatakan ti pungtot ko. Oo, sige, Madam. Rumarak. Kat, apay ngagner-nervyos ka? Kaputbutan ka diti lang ka? Madla ko kami na makapungtot kayo launa, Inton makapanaw akon ngagtalos ka dito'y kwartok. No umay to dayjay at Dorotea, ibagam alinipat kon agayam. Ay, jay mat ngamin tibidot ni Ninang Dorotea, Pipita. Maawatak matiga po na. Saan na akayat ama si nga ti panaturog ni Mama? Nakaiwakas ako ni ti trabaho, Madam. Isa kronok kumati agdalo si ti kwarto ni Mama yung intuloy na sama tinaturog. Agi na naagpailaang, Pipita. Ngam na amang ano'y paypayso na asyak ti pagpupungtutan na numakita na kawan na raramidan. Iso ako may taklangan iti mabalin kong aramidan ni Tarwar. Nalakang agpungtot ni Mama na dadi na magustuhan. Nalakamit lang nga agmaw-maw, tigura na. Nay, di mo nasamot mabilang ang tinaglakwam iti bagas kan organiko nga itlog budoy. Isaan naladaw kang may dito'y garden. Nay, kunak no kurang ti 3,000. Ngam, malagip ko nga pautang ko gayam kinigunong ti 2,000. Taigatang na kano iti organiko aganagan. Apay ngay mutang pay lang iti kwarta kat mabalimut a pautangan iti ganagan. Mabain nga takin ka Ha? Namin ano kano nga minan nga imutang kin ka. Damo labain na ya. May sapay siguro agapo na.
Idi imutang ti kwarta kin nila kay Burag. Oh. Nalipatan na tinagbayad. Dandanin na kinamat ti bunang. Ay, simbruman nga tanti kinaburik ni Ama Biro nga. Ay, san na kumang ipadpada, budoy. No, dalakid nakasaganak ngagpautang wino agpabulong. Si kamat kayam tinagtuktuk iti gait na naduray. Awan ni Madam Sonoida ano iso ti gagaram. Anya ti imbagbaga na adyak nagpakadakan kwa na. Nakagura lakit di anya. Nasaysayat na isundot ka sa ritam. Nagrigat niya gitandanon kat. Saan mo nga tangan lawlawag ana imbag ti amin Ay nasaysayat nga ron no da kayo ti mangilawlawag na na. Oray tagayim kayo man. At dapay nga min papanakapaskan. Urayak ko ba? Awagak tulagan. Natiktikan kayong samot na naguray, mama. Ay na, nagbayag namin na nagisarsarita ni Manong Lucas. Sapay adda papanan na. May sakamat. Adagayang papanam, pinaguray na pailaan. Anyaya tinagsarita niyo iti dayjay akabsat mo. Agsasangati nagsarsaritaan mi mama. Nangagyumat. Amoyumat na no dayjay ti umawag. Apay nga minadipay laag bakasyon. Kitaan na ka no matuloy inton umay abula no makaalay ti bakasyon na. Ay, ada ka no impawit na karton. Kitaak man ita tilaing dayjay aduray. Ikagto ko maiti adu adilata ken noodles. Ngam, imbabawi kon. Ina, talaga ni mama. Kagura yan samot ngagpayson ni Ninang. Ay, di mo man awagan iti Ninang. Imbabawi kon ti panagkumadremi. Talagan sa adi kayo agang-angaw, mama. Di ka man maglukloko? Sino kumati agang-angaw ang nakasirseryoso? Ay, ang mga nukayat yu ti sumurot iti darayag apaskan, mama. Baring lumamiis ti ulo yu. Ang mga no adda iserve da nga arak. Ang mga no adda pa'y apumudot ti ulog. Agawin aklangan. Ang mabit lang. Awagak pa'y mangayam ni Pipita. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa'y man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa'y nakapag-subscribe at nagtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pasensya kayo no jak na sungbata na dagos ti awag niyo Madam Sonoida. Madam mga min nga glutluto akiti pangrabian niyo. Ay, hapay ngamin nga itala ang analagip kung awagan ka. Ada ka no darayan ni Isay apaskan. Ada kayo nga ron dito opisina na? Wan, ada ang titoy. Apay, ada ka din ni Doray dita, mangururay kanya. Imay, ngampin manaw matladagos, kalpasan na naman nangawan kayo pay. Sigurado nga ro, nasaanan nga ang subli. Wan nga ta Anay, awan pay man. Nawagak ko ma. Ngam nasapa pa'y. Ang mga naglutluto pa'y lahat. Anya ko matibagak ng kuwana. Ay, apoy. Noon yaman ang timapampanunot ko. Dede kumamut at na pati kapag sarataan. Matilat ta. Halipatak pa yung tiriknak ng kuwana. Ay, Nalakamat lang nga solusyon dahil pakaribukam. ha? Ada mo ka pamuspusan. Tapno maibagam tirik nam kinipipita. Sos, naglaing kan. Amom ti pampanunungtag. Ay. Kaano ka pa yung mamadto po doy? Ay kunak no nakaadayo kan. Kasano anabasam ti pampanunutag ha? Saan ko anabasa? Nung amang pa dahil ta problema. No kuma mangukup amanok. Nabayagan nga inulmo. Sasawumot. Mangrugi ka man namang sutil kanyak. Mabit lang agpaiso. Oh. Anya nga tati pagsaritaan nyo. Kat maipanggap iti mangukup amanok. Ha? Akas iti ukupam arik na. Adula, may nasasawam nga wansir-sirbina. Nakaadot ti tao. Di mat lamang rugin ti paskan. Ada ka no pa'y la programa sa pa'y ti pandangan. Ay, kunagtupay asika, Isay. Kita man lang agpay so tinapintas anya.
Ay, di anak ko iti bunyag anak ka pimpintas. Agdaanan tayo matgayam dito, Ninang. Ay, no amukla ko pinilit ko ni Mama Asimurot. Ay, damag ko nga ro, makagura ka no kanyak dayjay ako madreg. Saan na ngamin anak gustuhan, ti saan nyo apa nagpakada? Nakaturog pa'y lang amin, hindi nakariingag. Napuyatan kami ngamin ang nagsarsarita sa agdardarasak. Tadani pa'y kitim nalipatak titulang iti ba isa nga amigak akasangsangpat na manipod ijay abroad. Sayang nga ron, babawi na ti sarabo. Itaya kumapaylaan na kasangpet no ng rugi at agos ti Pasken Pipita. So nga itaya nakapanganak kon, nagpakadak matan. Ni Mama Pipita, Simbre ka dago sa ti kwarto na itay nakapangan. Pinanawan naklapta namang mangan pailangan itay. amangan no nakaturog at agos. Napuyatan ka ti di rabi eh. Kas na di namat na emas tinangan. Tapos siguro tadudo kami lang nagsango. Mapan kan agi na iti kwartong Pipita. Napanog ka nagtrabaho ang nagmalang. Ado matinanak madam. Doa kayo lawo ta silserbiak. Isuasana ko na yung marigatan. Ay, siyak. Nariknak ti banog ko Pipita. So nga, ako na ginana. Ay, sumurikak matkarodan iti kwartok madam. Taag mampay no, awan nakasaksak. Amangan kit din no, delikado ti kuryente. Narigat no, ada nakasaksak iti agpat na, gadimat na ganandar no, sana maususan. Itay pa, anak kayo wakasak iti trabaho. Tanasapa kami anang rabi, kininana surayda, kamutaw. Inuray ko pa nga minasimang pati amo kabalasang. Nagagat sa oray ti amo mabalasang Bukod na negosyo, ag-overtime pa ilaan. Anda nga min tinarayan na Pasken, kalpasan ti panagapuna iti opisina da. Kasjay gayam. Kahit kamusta ka yung kinmo doy? Mayat lang ta ka di ba't negosyo yun dito? Ay, karamayat ako na. Dandanin sa pain mangukop tayo tiksa sa pamusyan ni Broy. Ada ka di plano na nga pala? Mukpay tila malaglagip na, aglalaok. Paila ko nanto ka no, nung dumakal. Parang saan nga patipit na diya Ay, mayat latan upa amin. Ada doon to ti agitlog para kawitan. Pudnomat kita ko na ma. Ala. Sakyan na parikot na dito yung kamong to. Ay, at suyamak matay. Ay, hintun maminsan man nanti pa nag-istoryata ha. Sige, bye-bye kamuto. Good night. Ay, naban mo, bakit ko na namjak may ritap. Plano ko mapay itay ti makisarita ay kini Mama iti kwarto na. Angam no, mapagsaritaan mi ti panagkita mi kini ng Dorotea iti Pasken. Ambangan no, adda ang makagura. Ne, apay nga awagan nak ni Mama. Rabi ilaunay eh. Siririg pa'y lagayam. Hello, Mama? Anya kalakit din isay, bimalbalasangan kang agparparabi. Anya langan ti sawad dagiti kaaruba ken ka. Ne, Mama, itay-pay anak kasang peta, nakaidakon. Ay, tsak na puutan ti sangpet mo. Nakaturog ak nga ta. Nadlaw ko, ana uli magtikwarto yu itay makasang peta. Iswa, saan kayo na sininga? Kasla na bati batak nga ron. Kat siga tinalagip ko at hagos itay makariiyak. Naungtan kalakat ka ron na din na oras. Ang mga nukala, tamaki asawa ka. Ni Mama Amat, noon nga lati pampagnutin niyo. Kasano sana na itati panunutan. At dadag itay ubing paingam siya. Agapukon. Kastay may isa nga empleyada ay dya opisina, Mama. Nasurok pa'y la akwarentanan, agapukon. Takasano, nasapa anak asawa ti anak na nga agpulis kumakano. Kaya't mon sama ti makinistorya kanyak. Anya nga tano umay kalaangan dito'y kwarto. Maturog tayo kitin, Mama. Inton bigat laangan ti panagsarita tayo. Naunang nakitin ni Pipita anang ibagay ti problema na sa makaturog ka nun. Hilinto na nabaybayag ti problema.
Nagmayat pa iti saritaan mi ta may panggabi ti mangukup amano. Naon nagsakit iti pampano ng Ay niyan, ngimasan. Gagangay, panunutag dagiti aramidon tay tangal daw. Ha? Kunak naawan ti planom amang igop iti kapem. Na? Itay payla ang akiw-kiwaram. Isa kunak anaon nagsati pampanunutam. Agtimpla ka mo't ti kapem no kayat mo. Tilay bagbagam mo't kantyawan nakmanan. Dito lang nga Roden Garden ti pangistorya akin ka. Ha? Imasang paylaan ti imas day takapem. Talaga mo't. Di man nasasawa mo naman silserbina ko nakmanan. Sayang, pasaan kayo simurot kanya kidirabi mama. Nagkita kayo kumakinininang. Kayat mon sakit di adadaalan ti aldaw ko isa eh. Saan mo nga ipalagip dayjay abakat? Inlawlawag na kanyak no apay adi nagpakada-kada kayo. Saan na asili nga titurog yo? Tamaasyan kada kayo katni. Napuyatan kayo kano. Day tama, timbaga na kinipipita. Kan may sapay. Nagdardaras apim manaw. Taan nakipagkita kano iti gayam na akagapgapu na iti abroad. Sayang kano ti masarabo na. Gapoy ti dayta nga imbagam. Ad-addamanen akagurak ni Doray. Uray man ket gaburak iti dilata. Denggam da ito'y bilin ko kan kapipita. No umay dayjay adoray. Ibagam nga awanak. Kanjak kaya akasarita. Noonay tatibilin niyo madam, iso ti masurot. Nasayaat. Day tati kayat ko akatulong. Managtungpal kan saanan nga agsaludsod pa'y. Wanta narigat ti maong ka na bakbakitan. Kaslawan nakam ko nga minukwa. Nauntak ni Isa idirabi eh. Gamok ngamin kat saan pa yan nakasangpet. Inawagak. Pasado alas 8 niti simbangput madam. Amang ano nakaturog kayo na? Talaga nakaturog akon. Ano nakariingak pa'y kuma. Di na puutak kuma. Sa anak mo't katatulang. Ituloy ko nga rin nagtrabaho madam. Amang ano dapat pangibaw na nyo kanya. Makamukalatan. Masapul pa'y laang anya nga isurok ti aramidam. Panawan ka man laang. Awan ganas ko ang makisarsari. Ay, naimbagkit eh. Paureno kas dyan, saan nagpupungtop? Dahil talaan, madipay latirig na na kaninana Dorotea, agayim na. Bandog kasi bangpat manipod itipaskan anak kita at mikindiis ay talaga tibagi ka ay tanto lagi tin na maipada kiti may sana damag ko nagsakit laang ang isumat na tinakatayan na ay sus ay agnervyos at matan wano damat man namay anak ipaskan napag-awan na tikindan ka. Ay na, siya pa'y nagibas pa'y mo't nga roti pandangan ko iti rabi eh. Kapo iti sobra puso ko, uray lang nagsakit ti tiyan ko. No kumaamin nga aggagayam, katkas iti amamok, mabalin ko mga awan ti malakayan wenno, mabakatan ang mga asawa. Ha? Apo, big-bigat. Mangrugi ka man ako na akong ngagsaw ti awan sir-sirbina. Ay, dayta, tikon ko na mitay bigat nga ibagam kanya. Kat malagip ko lang ti may sagayam ko. Upat amin ti anak da, kat pasig a profesional. At da doktor, inhinyero, certified public accountant, kan abogado. Naggazatin. Nagagat nga ta. Nagagat nga agtrabaho. Ti problema lang. Kasla mabayadan ti panagsauna. Dahil asawa natin na laing nga sumao. No kasano anaaram na. Ha? Umapal ka na sa laing. Sino kumatisan nga umapal? Aggayem kayo matitikunak kinipipita. No apain, adi makapagsinnabat tirik nayo. Di mo ibagbagaday ta. Ay, uwan aya. Ang mga nudiyo na pupuutan at nagayang relasyon nyo. Kunakon budoy, tunggal nagkita ta, tunggal nagsango ta, awan pa'y nasaya at pagsaritaan ta,
Pasig nga wan Serbina. Ang mga numadmati matirik na ni Mama Pipita. Sigo na di man nagpupok iti kwarto na. Nasarantamot akin na sarsarita kita hindi ka. Ay, Nininang Gayam, saan ka di pa ngayon, May? Saan pa man? Awan pulos imay asa nga ili. Ay, at dagayam ibilin ko kan Kapipita. Amangan na sumangpot ti karton nga impawit ni Manong Lucas. Nakanagan ngamin kanya kat amangan no saan da nga iyawat no saan asyak ti mangala mismo. So nga awagan nagnukwa. Wan madam, awagan kayo ang dagos. Sige nga Rodan, ituloy ko na ito aramidag. Ay, nalpas ko kumanday ito nawan ti dibda nga sa nga ilik. Nagado ang pasakali na. Umutang maglagayan. Naimbag man tanda na lipatak. Apag iso ti idadating ko, sakbay apimanaw dagiti nagitulod iti karton ng impawit ni Manong Lucas. Nagalas ti ugali dagijay at tao isay. Anya ko matinagdumaan ta, kat aginata? Anak ko ni Lucas. Kasta ka nung amin ti palakad day a courier, Mama. Wapay namin na binaliwan na tinagpawitan na. Promo ka nung amin. Libre day karton, manipod iti paggatgatangan na. Awin gayam, Mama. Iso gayam adi umay ni Ninang. Masakit gayam. Anya masakit nga ibagbagam? Saan na nga amo ti agsakit dayjay? Tauray agbagbagyo, mapan makipasken. Ni mamamat. Adda ay agpasken uray agbagbagyo. Saan kayo kadi amasyat kan kuana? Aggayam kan agkumadre kayo pay. Kaslaawan tinaunang nga nagkadwaan niyo. Disikan ti mapan mang sarungkar, numaasyan ka kan kuana. Uray kat Ninang mo man. Da kayo kumaa, tag kumadre kayo. No di nakabaalan, ti umay dito'y balay. Da kayo ti mang sarungkar kan kuana. Ang no saan nyo akaya? Siyak tulatan ti mapan. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Amang ano kayat mo ti sumurot kanya? Nag-aawis ngamin ni Gunong. Makadlawa ka, Budoy. Adamot na ni Gunong ti kakuy-kuyog mo. Takasano? Agpada na paklang nga ulaw da ampyong kan ansong. Uray matkit din ni Gunong. Saan una yan nakaro? Napay. Sa dino ti papanan nyo? Simangpat ka nung nga ti may sa agayam na anaggapo ijay Mexico. Mexico? Sa dino day ta lugar? Idi namin saan? Oh. Inaawis nakmanan idi simangpat ti may sa matlagayam na anaggapo ijay San Francisco. Saan mo ta napangas ni Gunong nga niya? Nga mamanghan numang lukloko lang. Amangan no deta Imbagana, San Francisco, ket barangay ti may nga ili ija Ilocos. Oh. Kaslakas jayan. Ijay nga road Mexico, Pampanga. Kunak to pay ket kalukwan deta. Talaga nga awan amom nga ramidin Budoy no di kalukwan kedawan Sir Serbina. Amog deta San Francisco, barangay iji Sudipan. Ay, nagkalikat lakit hindi agsakit. Uray kayat ko ti mga nitiadaw. Uray kasanaw tanang pilit ko. Matay. Kayang paglakit din, tapi mao ti kurigur ko. Talagang sa makakura ni Surayda kanyak. Uno, di na pa'y nadama ka masakit. Ang uray na amuan na. Amangan no at adang umatindog ti subsub na. Uray saan nga agtap-tabakan. Kaya nagmaumaw tigura ni Mama kinininang Dorotea, Pipita. Awan sa panggap namang sarungkar kankwan. Iso kuyugan naktumanlaangan. Kaano, madam? Awagan kanto inton madamdama. Gumatangak pa iti apple kan daduma a prutas. Nga itid ko kankwana. Gumatangak to pa iti sabong. Sapsapaan yun itong arod na ipagamo kanya ka. Nakatrabaho ak pa, isakbayan kuyugan kayo. Malum to siguro, Pipita. Basta, awagan kanto lata. Barang agbaliw to ti panunot ni Mama ket sumurot ka data. Dahito ti sangaribo, Pipita. Igatang mo amin dahita iti prutas.
mansanas, grapes, ken mangga. Sige, madam. Ure ta kaano ti mangga ita? Saan ka ngagbaybayaga, taday talang matigatangam. Tulungan nakto amang lukat iti karton. Mangilasin nakto iti dilata ken noodles nga itad ko kani Duray. Madam? Oh, apa yan nasdao ka? Agtignay kakit din. Ay, sukataklabit ti pagananay ikaw. Ay, nakapanunod ba't lang atan ni Madam Zoraida? Ala, gumatang kanto pa'y gayam iti chocolate. Nukurang, nayunang paylaang. Luktang pa'y lagayam ti karton. Amangan no adu ti impaw it ni Lucas a chocolate. Kung agnusan na kung amalagip asarongkaran, Zoraida, uray akla na ungaran. Anya na ungaran nga ibagbagam? Apay, natay ka sa nagungar ka? Di kaya't ko asawin, pimbiksa ako. Kitabaw, nakabago na ko. Nagawan abain mon? Kasla nagpambar ka lang agpaiso. Adto'y tibingay mo iti karton nga impaw it ni Lucas nga anak ko. Dilata ka noodles, adapay chocolate. Ay, agyaman naklaunay Ina, talaga agayam ka niya. Amo naklatangay sagsagutan. BFF will no best friend forever ako nada. Kan, agkumadrita. May babawi pa ingarot, di pa nagkumadrita. Intun maimbagan ka, Duray. Umay kantoy di balay, tagpili ka iti kayat mo akawas, kadag iti impaw iti anak ko. Ay, sobra-sobra ba't daytan? Ay, ada ka di kawas para intun maimasaya ka? Anya may masayag nga ibagbagam. Urayak lasimgar. Di mo mampampanunutan dayta. Naimas pa ilang timangan iti na po eh. Ay, aglalaw no tayo brown rice. Ako na, Zoraida. Zoraida. Ay, sikaman pa ilang sa... Inunaan nagkaya mo ni Mama Pipita. Gaputain niyawag mo, abinaong na ka ni Mama agumatang iti prutas, abalunan na iti panang sarungkar na kininina. Diyan ko nagtuloy. Nakanyo kumalat ka sinarongkaran? At adaman ng diragsak ni Ninang yun na makita na kayo. Dumaw-asak laangan inton bigat Pipita. Ay, amo, naragsakat launay iti inaramid ni Mama. Talakamot lagay, mamalunang tirik na ni Madam Zoraida. Di lang aminan maasyan iti gayem na kat masakit. Naimasang samot na ni Mama tinakisarsarita kinininang. Awan pa'y. Masarap kaya nagsakit. Ang mga nodinak pa'y sinarungkaran ni Zoraida. Nagato nga intin na para kanyak. Diyakon mas tao. Nadungo kan manang isagot. Kasugnod. Nagkaro ako mura. Iso masapol nga amok saksak bayak. Naimbag pa'y tayo ubing tamaya ayong itikinti. Namno ni Zoraida. Ay, nagkaro launay. Sanak mat siguro ilunod. Ay, namin ama papanunod ko ditan. Iturog ko man laangay. Tama nga numadimonyo ti palunod ko. Mabisinak launay itayan, Mama. Iso akin no nagkinipipita nga umuna kami lata na mangan. Di amok nung makipangrabi ikay di balay danina. Tsaklakat mabainan. Ang mga no pagsidaan nakmatlaang iti marunggay. Wano dagiti matlaang insagot ko adilata. Naimas mat ti marunggay, Mama. Ngayon patsamat nga agsidsidada iti marunggay. Uray la naganggangon dagiti nagado abo nga ti marunggay da. Kunak man no nalo ko'y kayo ken gunong budoy. Sisak ko man ngagtrabaho dito garden. Tadi kanumit masango ni Anjong. No nabarte ka na daanan ko ni gunong. May samot day mangikalkalang. Okay. Nabarte ka na ti papananyaw, kasta? Sa limabas dagiti nagkikinarit anabartek. Takrot mat gayam ti loko. Ginuyod nakit dingin sirak iti balay da. Dandaniak na idalag ta agbasbasing mat anang guyod kanya. Kasla baliktad.
Sika kumati ng guyod ata na bartek ako nam ni Gunong. Uwan ko ma, ngem, mabutang matkayam. Damag ko analaing kano iti tinakyagan. Pulse alarm sa amot akaratista. Ay, budoy aya, tay ko na kon. Tunggal nagsarita ta, awan sir-serbina. Diyak namin na damag adagos ang masakit kayo, ninang. So nga italaang ang nakaumayak. Ay, uray, tay may nisuray ta iti kalman, isay. At napagimbagan ti panagsakit ko. Abangan do di nakpay kumadapakawan ti kumadrek. Agyaman kayo ba'y nagsakit kayo? Wala, tagayam kami manan kini mabangbaw. Ay, saan ka makapagbayag, ninang? Kaya't kayo lang ang makita. Uray ta napigsaak manin, makabalugak manin. Awan gayam, alain nyo dahito eh. Naimbaglaan nga igatang yung itisidaan nyo, tapno ad-adda pa yung pumigsa kayo. Di, ay, kababayin-baykan ka. Ado unay ti 2,000 nga igatang ko iti bundag, nga ilaw ko iti bulong ti marunggay. Makaalagak man ikidayta ako na yun, ninang. Agam, gabot tatakal unay daytoy. At pagatangak iti maluto abulalo. Padasik man mat nga agpaiso ti agkaldaw. Nasaya at napigsakan. Kabailam nga ron ti agpasyar dito'y balay. Urag balbalim ka tungtung babalidlat ka, kumadre. Saan mo naya sa paan ti umay? Uray sakbay itong ti pangal daw. Tapno makatrabaho pa'y ni Pipita. Kat matulungan nag amang sangailikan ka. Sika, mate. Saan anas kan asangailian nag, Surayda? Umay ka nga ron dito'y balay. Di masapula pakanan ka. Sige pa'y nga ron. Kasaritak ni Pipita. Bye. Busugag man ana imbag day turay. Ipaturay ko nga agsakit ti tiyan na. Ay baglaan, tanalasin kay ninang. Apaya nagnag na kayo aya. Nagkapok iti may nga amiga. Saan ka no amamati as ibibiyagak? Kay di gayam nagsakitat na ipadamag anataya. Aniyamat din. Angam ko nada, nga atidog ka nung pa'y tibiyag yun, o ada makadamag anatay kayon. Kad nung nasapa ba ta nagkabaw? Kad ininauna lang siyak iti nasurok asa nga pulo at tawad. Isumat lagayam. Angam, iyo iba ka, amagmag na kayo, aging ga iti balayo. Ay, pagpagnak man ta parang ada masapat ko ano makalabas ka nakapaglugadak. Sika ba't tinakakita kanyak? Day talang at kapilitan nga agsubli ka. Saan mat unay nga adayo ti balayo, nina? Ay, saan kanto pa'y lang harot apo mampanaw itun maitulod na ka. Uray, makapagkapi ka laang kumabay. Agyaman naklangan, ninang. Saan ka man nagkape? Nung agkape iti bigat lang. Katuray, Diyos awan no soup drinks. Kastoy latan, ninang. Dumagas tayo nga agmerienda. Saan ka di pa'y adimtang ni Isay, Pipita? Sumipngatan. Awan pay. Ti amok katiso tayo tayo nagbusina. Iso nagdardarasak lakit din na rimorgam. Naira na lang at halimabas na dyan. Basta da lumabas alugan, agbusina di tabatok ti bakante alote. At ka nung ngamin agparparang. Namati kay matititay ta? Kat alangan nga awan ti makita, Pipita. Malaksid no bulsat kan. Ay, pudnomat kididay ta ko na ayo, madam. Sige, nakagluto nito si datayo. Itay pala ko mga minanag gunay ka, Pipita. Tulungan ka ko mga agluto, iti pangrabyan ta. Adamot agpa-deliver iti bagas. Nagladaw tumot nga agibaga ni Ama Dalmas. Ni Dalmas, sa di na kay tiarak. Wen, saan na akayat ti arak, numay sa abuti laeng. Sigurado ka maibayag ka. Painumin na kalakit day. Wino, utangin na pa'y tibagas nga ipan mo. Mabalinlat ta, ng panagkunak. Ad-adda ang maibayagak, no? Maitong tungakin ka. No makado ka pa'y lang amin ngagsao.
Di ka matigaw gawin ka. Ingkan, itay kumapay ang nasibot ka Saklat ng tagluto. No saan na ka mauray? Mangrabigan tulatan. Uray, tanarwam kamutan nga agmay-may sa amangan. Talaga, apay? Awit mo ti kaldero ken aklaw? Isumatlagayam anarabian ka si Mangpet. Makapangan ka pa'y nga rod no nagmerienda kayo matan ka ni Duray. Nakakitaam ngamin kan kwa naya. Nalabsak nga rod amagmag na mama. Naggapukan iti may isa nga amiga na anakadamag anatay kanon. Amang ano sa balim at aduray tinadamag na anatay. Amang ano duray di tadaya nabayagan nga agsaksakit. Kapo iti kinalaing na nga uminom iti arak. Ewan nagpaiso. Diyak malagit. Napigsamanan ni Duray. Iso ama kaadayumanan ama kitungtong. Pagwatwatan na kano, mama. No saan ka namang rabi mangan kamilat tangarudan ka ni Pipita. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pagbitak na na kayo na, tadwa kami lang ka na nasurayda ng rabi Makamunto ka nun ni Madam Isay, mga halay ti kanan na no mabisayin. Ang mga ano, saram-sam tulangan dahil dyan. Pipita, nalpas mo ka din ti trabaho. Amang ano nalipatam timbilin ko itay mangmanganta. Ay, win kaya. Imbag na dyan may simbre kiti kwarto. Ay, umaya ko na nasurayda. Kapilitan na kinalkal ko amin alinaon ti karton. Nadagayam iti lansad dagiti kawas. Siga man lang ti mangisubli ka dagito'y Pipita ket ni nabannuga kon. Rabi ilang arudan, mama. Pagtrabaho niya pa ilaan ni Pipita. Aslawan matindi dumtang abigat. Inruar ko nga rudan dagiti linaon ti karton. Maturugak nga rod anagado awara iti kwartok. Imparabaw kumat nga rod iti kamak dagito'y kawas nga impatulod ni Lucas. Sumrek kalatan iti kwartong Pipita. Siya kunti makaamo amang ipakni kadagiti wara ni mama. At daak madla dito yan, madam. Mabit lang aramidat na kita, Uray dagita dilata ken noodles ti sublim iti karton Pipita. Kalpasan na iparabaw mo dagito'y kawas. Pumili kanton iti kayat mo dita. Tati mabati ited kunto ka ni Doray. No para babakit matagito'y amin, mama. Mabalin samat kanyak nagiti dagduma. Kababayin ano diyak pagustuhan ni Nana Surayda. Dahi taman, di ko nakin ka, Pipita. Pagkadkadamkit di ngaminan, ay ati grasya. Umuawag. Ni Kamutaw. Hello, Kamutaw! Naimbag ka rabiim, Pipita. Sabay ko mata, naimbag nagpaiso ti rabiim. Ay, saan na ti rabi tinaimbag, Kamutaw? Nudikat nagmalam. Mayat nga roda. Dahi taman ti magustuak. Naragsak kalata. Siyempre mata. Awan tiga po ng aglidayak. Ay, amo ka na bambanog kay ta. Gapoy ti panagdargal din yaw ngam na. Masangom lang tamat ti bangawag kanya-kanya. Kasta, tinapod no agayam. Sana makaliplipa. Mailiwak nga rod king ka. Kat ko sawan. Kailiw kumutan. Digiti panagkadkadwa tayo. Kasta matan ni Budoy. Di kinaragsak tayo no kasta nga daka diti bugyasan. Ay, alabay inton malpas ti kontratak dito oy. Kat makaawid na kita bugyasan. Mapantay tumanan nagpipiknik. Amuklat ta na ni Pipita ti kinasarita mi ti cellphone mo. Madlaw kat anaragsak ka. Uray saan ko anawagan ni Pipita. Naragsakak latta. Naragragsakak pa'y ang kadagiti nagkasar. Napananta idilawas. Ara pa apam nga ta. Asika ti agkalaysa. Kat ni Pipita ti babae nga ikasar mo. Ay, mangrugi ka man ako na kon. Maumaakto lang at di kan kasar-sarita. Anyala di tanti, samsampitaw mo ti saritaan. Siyempre, kita akot no anya tinapintas ng ipakaamok king kwa may panggapit ti garden. At dako mapay na pinpintas ng ipadamag ko. Inton bigatan, nga ibagak no anya dayta. Uray di mo ibaga, amok no anya dayta. Ingkakat maturugal. Ito'y matlar muara kung ano amok ang mga daw gayam ni Ninang iti balay.
Awan tinervyos ko nga madananganak, madam. Alagip yaw, akalpasan na di pa nang sangaili ni manang yung kinininang yaw kat gimuray ti kabigatan na. Diyak mo no, agang angaw laang. Ang kasanong agpaiso. Ay, sapay ko makasana na maulit na yan. Barang kalpasan may tulnog ka iti tiyandaan, Pipita. Inaki di opisina, tak kasaritak ti sekretarya ang makaamu pay laang. Daw asap tumad ta ni Nina. Asak bayak ka kasarita. Amu na matngatan, anadungo amang isagot ni Mama. Kabisado kunday tanga ugali ni Mamang Muisay. Numanon atawin nga gayam kami. Amok lang haro dun anadungo kan manangisagot na ilem. Tsak pailang agnakam. Kastamat kiti agayam, Ninang. Ad-ada alumag dati panaggayam yun, dati sagpaminsan adi yung pagkinaawatan. Tay talaang ang nakaro agumura ni Surayda. Pudno day ta ako na yun, Ninang. No saan kayo lang ataan nagsakit? Ang mga nasaan pa'y laan alo ng tiriknan na. Nagkuyog ta amapan iti balayaw. Saan nga tang agilam kanya? Saan mat nga ta, Ninang? Ne, panagmimerienda mat kaya mo. Agmerienda ta pa'y sakpe amapan ta. Ijay balay laangan, agmerienda ta. Ay, kababain mat ano, kamakam ta ti bisinta iti balayaw. Kan may sa, agdi ko sakpay. Agpapintasak mo't Huwag ngang paiso. Oray na taangan kayon. Saan nyo abay-bayan ti Baguio? Ang mga nuadakit dinalipatam agatangan, Pipita. Iso pa'y apakataktakam nga agsublig dya tsindaan. Awan matinalipatak ti panagkunak, madam. Kinitak mo ta na yung magdakit na ilista agagatangan? Nasayat no kasta. Ubing kapay tapno agkabaw kan. Agam, kabailam nga taaluton amin dagito'y aputahe. Talang agpaiso ha? Nadyak to pa yung makaluto aging katalas 12. Oray ag merienda tayon to pa ilanga. No anya ti kabailam alutuhan ni Ison. Oray pangrabian ton dagiti daduma. Nala, sumreg ako ni ti kwartok. No dumteng ni Dorotea. Saan nagpailaang asingaan. Astoy gayam, ti kinabayang ni Ninang nagkungkunay. Makurasa na nagtigos. Sa aking kayta, saan pa ilaang armory ti kwarto na? Ay, ang mga pangal daw to na makasangpot kami iti balay. Tulungap ko man ni Pipita, nga agluto, tadikit di kakaasi. Itay pa isang kakita nagbayat ti panagmanayhom. Ada ka dirugit-diro pa? Awan, Ninang. Bagay yun ay takawasyo. Paubingin na kayo. Awan mo't nga ron ti marir mo agaram kanyak. Ninang nakaagangaw. Nakarkaron nga awan ti maylawan kanya. Ay, kasano nga tatirig na ti nakatrahe di Buda? Nabayagan akayat ni Mami ti maadaan iti apo ko. Amumut gayam ti makiagaw. Hanggang numakita na to ni Surayda iti daytoy asuot kaw. Ang mga no ibaga na amapanak makibuda. Nagadugat nga mina na pinaysagana ni Mama Alot kung apangaldawan tayo, Pipita. Tulungan ka laangan. Sana ka nalay nga agluto, Pipita. Ngam tumulong aklatan. Uray para gali paklangi ti Ricada. Ang mga numarugitan tinapin ka sa kawasyo na nadurute. Napagustuhan nakman iti dayta. Panangawag mo kanyak iti Dorote, Pipita. Aduray wano Dorotea ti awag ni Surayda kanyak. Aywan gayam, ni Mami. Apay nga agpaiso ni Kumadre, Pipita. Anday di kwarto na, madam. Nanadurute. Nagmayatan. Iti panangawag mo kanyak iti Dorote, Pipita. Pabaratuan ka ng mga bakak iti waiting ko na kumangam sa anak mo't nga agtaytay. Nakaturog ak gayam. Kasla akpay nakabatbat iti pan nakakita kini Kumadre Duray.
Kung naglakit din no, ada white lady nga al daw. Kung nagtupay ka, adilaw na itiday to asuot ka. Kung naamsapay lang ni Isay, makikasan ro kastoy lang. Mami, makan kayong matan. Ay na, talaga analaing agluto ni Pipita. Win nga agpaiso ko, Madre. Buy-buyain na kami mutlatan. Makan kayo lang. Agbusog ka, Duray. Abrutam, ti di mo panakapanpanangan, idinagsakit ka. Na, nagadungar dagito'y putahe ang pinaluto yung kinipipita, Mami. Kasla tsak mo ti pilyag. Ay, naimas abeng. Ay, manmanon ti kasto agundaway. Ay, pudno da ita. Panunutom lata na fiesta. Kanon tupay nga iti panangan tayo iti naimas. Di mo langan sa wardang ti panagtikap ko, Surayda. Nakababaing pa'y ka. Nabsuga ka talaga. Ay, magan ka lang ta, Duray. Intun bigat, addan bayad na. Ay, kaslasan tan ang makapagkaya, makastoy. Ay na, baya mo na panunutan da ita, Duray. Saan ka matadagdagan nga agawid? Tamang rabiikan tupay ditoy. Ang, alam mo, dagito'y bado nga ingkarik idikan ka. Day, nagaduday duyan ko, Madray. Kababaing-paikan ka. Nagadupay ti bado, ajak maususar. Nayon, dagiti dilata ken noodles nga impawit ni Lucas nga anak ko. Ay, Wingayam, kumusta mo di anak mo ani Lucas? Nabayagan na di Amerika, saan pa ang nagbakasyon? Bareng no makaalam to kano iti bakasyon na. Ay hinton makapalpa ka, Duray. Maturog kan tupay laeng. Agawid ako mga ruday. Di mo nang ngagayat iko nakitay. Apay, gumanat ka? Agmerienda ken mangrabii ka dito yan. Sa anak ko man nga agsubli iya opisina, Pipita. Ngam imawag ti sekretarya. Anda ka no kliyente nga guruuray ka niya. Kaya dapay permaa. Mapan kayo ka din, madam? Agkuyag tayo na rumod dahil lukat ko tirwangan. Saan ka kadiya maturog, Pipita? Madamdaman to. Sa anak pa yan nakainaw. Agan-anos ka, Pipita. Uray, taman manong matikas to'y agundaway. Ay, damamakan ninang Dorotea Gayam. Nagkuyog dahi tayo asimbret ni kwarto ni Madam Zoraida. Nangagko, nagsasarita dahi tayo. Ngam na ulimag naman tayo. Amangan numat maturog dan. Nay, nagadumot gayam ngayon daw ang Pipita. Tulungan ka lang eh. Dintap no maikarok tikin nan ko. Ay, inana Dorothy man. Apay-ayahan ay tati kunayaw. San kayo matasab sa bali? Kunakman na naturog kayon. Diyak mo't makaturong. Uray na lami istir ko ni ti kwarto ni Surayda. Ganun mabuti nga ka maturong. Tama nga mabati-batak. Tasubra, tinangan. Kat, ang merienda tayo mananain doon, madam nama. Ay, sus. Ang mga awanan ti pagyananda. Nagawid ako man ng ingkawid nakmot ni Surayda. Ado pa'y tinabati ka dagi tinaluto. Sino nga iti mga ano saan tayo matakanay? Nay, maktakan kayo magtaktak dar. Ito kang yung pailangan ha. Siya kung ti magkamo dito. Kasla, adawat tinpas kan diti balayo ko matray. Mga latagkar aramidon tayo. Mawat-wat ana imbag ti pangak. Ala, agawaan tayo. Awan tuninton bigat na gito'y kumadre. Kasla rin ang bakan tati panaggayim tamanan. Bareng awan ton, iti diyo pagkinaawatan. Ay, saan ton ama uli iti panagpinasugnod mi? Saan ka di, Doray? Ay talaga! Narigat yung gayam nga ginura. Umiyan ka nga minan. Siyak pa yan tinangisagana iti kwarto kitay. Nakadaldalimanag tinamayak. Ay, kumadre, saan ka kumaagumurgura Ngamin, tsak nakapagpakada ka na kiti anak ko, ang mga numadanagan da. Bakitan ka lang nga, Ruda? Nagpakada ka pailaan. Saan ka napilitan? Saan ka kumaagumurgura Wan, naitalakit din. Daitaman ti kunak. No agkayam kayo, nalakalaang ang makapagkinaawatan.
Itulnog kayo to, Ninang. Agpakuyog ak to kinipipita. Nana Dorothy! Nay, di makadar kayo matay. Anda pa dessert tayo. Babit lang, Pipita. At problema ka. Nasubrak sa mo't tinagan. Agsubli kayong tupay Adupay na ito'y. Takas mo tinday itong sinairan na napay. Napanuga ko nga karasubli iti komportrom. Ay, hagling utak pa ini tinapagkat. Apayan nga agsakit ti tiyan ko. Barik nakpayan nga kapsotak. Ay, agpa-hospital lukas to ilaang ti tao. Ni Pipita tinagibaga agad do aglat na namagan. Ay na, hatan sapay lang ko oran ni Suraida. Kat nagtulagan da ka. Isay mo tayo ti umaw-awak. Hello? Kumusta kayo, Ninang? Imbabawi mo't na tinagpaitulnog kanyag itay makita yung kinipipita tilimaba sa taksi. Kababain mo't no itulog takpahilaang katrabiin. Amok mo't anabanog kayo kinipipita ng sangaili kanyag. Naimbag no nakasangpot kayo madlang anasayaat, Ninang. Kasi ti Apo, nakasangput akon. Oh, ay nagayam ti ko na di mamangmaw. Saan mo't lang makagura, kadyak naturog ita di tabalayaw. Saan mo't, Ninang? Paawatan na tigapuna. Bayam, tapagustok inton maminsan. Maragsakan lakit ti dayjay, Ninang. Aday ko, ang sakit man ang tityan ko. Ada ka di pa'y ibagam, Isay? Pakitugtungak mo't ka na kayo, Ninang. Awanin ti bagat. Sige nga, Rodan. Agin na kayon. Bye. Bye. Talaga matitityan ko. Ay, matitimabsugunay. Nagimas tumatimangan. Anyan da ito'y amapaspasamak kanyak. Anday ko. Anday. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya, kumusta dayjay ninang mo? No din tumat nagpaygawid. Manula nga umyan kuma. Sakit imbabawi na tinagpaytulod ka. Alright, tawanan ti problema kinkwa na, Mama. Nakasangpot ka nun ni Balayda. Sigurado ka iti dayta? Ang mga nuko na namatlaang dayjay, tadi na kaya't amadanagan ka. Ang mga no nadadaulan ti taksi nagluganan na. Nakasangpot akon ko na naman. Naglagala ti panangibaga na iti dayta, Isay. Ay, makaturog akon, Mama. Inako ni ti kwarto. Ura siya, inakmat maturugan. Ang mga no agur-urok itan ni Pipita. Ni Mama Amat. Saan nga agur-urok ni Pipita? Takayo kiti Makaturog ka talagan. Iridip kon kat masapak pa nga gani ay itong bigat. Talusa ka na yung bakti kusina. Tadyak to kiti maong tan ni Madam Suraida. Ay, jakmut pa'y kiti napadasan ati naong tan ni Madam Suraida. Nga, kasapulan ti panagsakbay ko. Yung paglakit eh. Tada nabati ti sindami kan budoy di rabay. Ada ibulon iti kape. Ada pamigsang nagtrabaho di karteng. Ay, maglakit din tawan ita ni budoy. Mang sutil ko mamanay. Ay, sabagay. Saan matunay ada dagsan ti trabaho di karteng. Kayang-kaya ko nada. Ada apa ikit di? Tumagsen ti trabaho na kasya so tilinak ni budoy. Kaslay sulat na laing. Padak matngarod adi makaaran. Pasig matapalpak na iti nagbalin na girlfriend na iti Facebook. Kwinartaan na ba? Ha? Ay, napanak iti ni Jakarting. Makamuditan saan man nasumangpoy napanan naman na isungsong man nga tam kini ansog. Sa dino nga dati papanak kita abigat. Awan ti mo kapagpasyaran. Awagak man kit di ni Duray.
Siya ti makaam mo iti gastusan mi. Kat isumat ti makaam mo no sa dino ti papanan mi. Agriring ti cellphone di na matlasong patanan. Surayda! Apay nga kakapsot ti saom, Doray. Napaksuyan kan samat. Talaga napaksuyan ang Surayda. Kung saan na ko mag-aintray dito ospital, natayak ko ba? Anya ti kunam. Tabay. Nagsakit din dyan ko, gapoy di pusog ko. Ay, nagdidibal-ala tinalaing amagan. Kat nabsog tayo matamin. Apay asikala ang tinagsakit ti tiyan na. Na. Madiday to'y. Aganwad kanyak dayjay apipita. Ipudnom langan kanyak pipita. Anya ti inlaok mo kadagiti linutom. Awan mati sa mali ngayon laok ko. No sana dagiti napapatigarikado iti tunggal putahe alinutok, madam. Kunak, ipudnom langan. Kayat mo pa'y nga ulitag? Apay nakaimas. Madam, sigo din nalutlutok dagiti putahe. Nakaimas ti panangan tayo. Aglalo ka ni Doray. Idinto asika. Mabait lang. Italaang analagip ko. Saan kagayam unay anangan? Talaga akas tati agluto, madam. Saan na makapangan? Nalaing kagagpalusot. Amom kadi nga adda ita iti ospital ni Doray. Gapo iti panagsakit ti tiyan na. Anya? Sinabidungam samat ni Doray. Ay, saan, madam? Apay ko mga naramitig ti kasta? Nasabidungan tayo kumaamin na. Ay, agnerbiyosak. Gapoy tinapasamak ka ni Doray. Amangan no siyakmat ti sumarudong agsakit ti tiyan na. Day tamat nga tan. Apay kumangal? Sapay kumata saan, madam? Diyak kayat day to'y ngay naramid mo, Pipita. Kakaiso na nga gayem kami manan ka ni Doray. Sandak kumamata pa basulin. Mamati kayo kumakanyak. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Urayon na. Ay sus, pumayson sa matan di bagay ni Nana Surayda. Ngayon ti sumarunong ang sakit ni buksit na. Awan mo timbagbaga ni Ninang Dorothy Idirabi yan nasakit ti buksit na Pipita. Malaksit no inlimod na kanyak. Kat napanan nga rudan ni Mama. Amang ano na ba ni hospital, madam? Pinapasol nakit din ni Mamayaw. Sinabidungag ka no ni Nana Duray. Kat agpapada tayo kumaan nagsakit ti buksit na. At lang po ito yan nag-nervyos ni Nana Surayda. Abangan ni Sukano ti sumarunong ang sakit ni buksit na. Ay, saan kumamot Narigat ngamin ti agsakit ti buksit na. Madam! Papuntan kayo ka din ang sakit mo ti buksit yaw? Nagkikiddan tayo kumaan nagsakit ti buksit na. Ay, amangan no agnervyos laang ni Mama, Pipita. Sumaysaya at batan tiriknak. Antan sakit ti bertod mo Surayda. Kaslapin migsa ka nakakita kan ka. Si kamat ko, madre. Ay na, inong takadagos ni Pipita, itay naamwa ka na ospital ka. Gapo iti pa nagsakit ti tiyan mo. Awan ti basol ni Pipita, nasubra lang ata tinangan. No, at nga na ikontray ti tiyan ko, nakaigapuan ti pa nagsakit na. Anya nga minti ko na ti doktor. Amumlatan ko, madre. Jakon ibalikas pa Ano, nasabidungan ako ba? Ang mga lungon ko man ti sumaruno, isagot mo kanya. Sana nasayat day tangaangaw mo, Duray. Kano basol ni Pipita? Agpapada tayo kumaan nagsakit ti tiyan na, kumadray. Nagdiritsuak dito'y opisina am kalpasan ti panaggapo ki ospital. Day tala, tagapo iti panagdardaras ko. Nalipatak ti gimatang iti prutas para kini Duray. Siyakton ti mangta din ton mapanak ija ospital kalpasan ti panang opisinak Mama. Kat, kumusta amat ni Ninang? Pumigpig sa kanumatan. Gamamom, ada nervyos ko. Aglalo ta na ibaga ni Doray, ano na sa bidungan ko makano. Kat ang mga nulungunan ti sumaruno nga isagot ko kankwana. Makapanervyos nga angaw Mama. Ngamday ta nga imbaga ni Ninang ti pamanagnak nga awan ti bason ni Pipita. Amom ayano niya ti pampanunutan dagiti anak na. Agalwad day jay Pipita. Isukit din ti pakaybaba ina.
Oray, tawanan ti ado at trabaho may garden. Saan kami ngagsublikan budoy inton malaw. Makamumutan no sa dino ti kahit napapanan. No paisungsong manan kaniansong, makambo ti biyag na. No awisin da maburag kan lakay punpunyapaw. O di mapanlata. Bay-bay aklatan. Ano siya? Ay, jak kahit nakasango dagi jedo alalakay. Sa bali niya maburag no mabartag. Naglakamot na masasair. Tarasagit mo tayo alakay punpunyapaw. Ay, hangyan. Ngay, puri ka. Adagay nag-order kanyak ti organiko aganakan. Isulahan, di mapangkoy deliver inton madamdaman. Dulagit yung dagiti prutas ngayon sa agot mo para kanya, kaysay. Kasla na kainibas tila nga dagita saba. Imbes amang gani nang napanunot ko asabat, inayon ko iti mansanas ken grapes, di ginatang ko para kada kayo. Pumintasak pa nga ta. Gapo iti panagpagan ko iti ato aprutas. Uwan nga ta, anina. Saan kayo amaawanan iti namnama? Tila mapampanunot ko. Ay na, makasikurumot nga binti agyan dito ospital isay. Mayat ka din ti marikrik na yun, ina? Mayat mo tan iti kuna ka. So nga ipagamakin ni Mamang Mau. Ta saan nan apapabasulan ni Pepita, wan? Saan mon a problema ti panang pabasol ken ka ni Mama no apay anak sakit ti buksit ni Ninang Dorothy, Pepita. Isu ti mang panagnet nga awan ti basol mo. Awan mo't namin tinagsakit ti tiyan na kada tayo anak malam, madam. Amang ano na ikaw lang ni nanaduray. Biglang aming agpudot iti aldaw. No apay nga aglami ispay lang iti agsapa ken kalgaw lagaruda. Sa pala talagan ti panawan. Makapasakit ti kastoy panawan. Un nga ron, Pepita. Agmalmala manalamis iti opisina. Inton rumarak, oray malamot, nagbarang. Umay ka kumamanan sa rungkaran dita ospital. Ngam imawag kamatan kumadre. Abangan na rumwara kita dito ospital, kumadre. Naimbag man tayo mawag ka. Plano kumakadwa ni Pipita mang sarungkar ken ka. Tapno makapagpakawan ken ka. Anya, awan mo't ni basol ni Pepita. Ay, anya gayam ti kuna dagiti anak mo. Awan mo't. Naira na nagbakasyon ti may saka nakakagtrabaho iti Manila. Dayawon na launa iti kinapintas ni Isan. Aga balayan tansamat no kastoy lang, duray. Ay, saan saman na maikariday jay, anak ti kasinsit ko? Kunak no ka anak am amis mo. Namno agin no studa, awan dakas na. Sa anak amata pobre, kan nasaya at mat. Tapno makiasawan ni Isay. Naimbagлагid din. Ta inawagak ti katulag ko kasinarak ko ma. Napankano mo ti Manila. Ay, baya mo na. Naimbagлагid din. Ta sa anak ka nilawlawan. May ko na ni Budoy. Mapan kami agpasyar di Manila. Sos, gastos ken balog tiam mo na deya tao. Ay, nyala keti tao ngagpaiso na. No anya laditan ti mapampanunot nang runa no awan kwarta na. Na kayo magkayang na naturay, dumanon kayo ah. Di Surayda, mailiwak man ang makisarsarita iti gayem ko. Ay, tati problema. Rimwar, ngam, ala dumanon kayo tawaga. Nagatanog subliak tulangan. Jakmat ngamin inawagan. Adadim ting alugan. Ni Madam Surayda, nana. Saan mo't lagay manak mo yung kititapanan na? Oh, apay di mo padanunan ni Duray, Pipita. Pumanawak kumabatla ang kumadre. Nasaya at matadakan. Umay ka na, kat napudot dito Yorwar. Makapanatan ti kastoy a panawan. May ituloy mo natandag iti trabahong Pipita. Siya kung ti makaam mo amang isagana iti meriendami iti kumadrek. Irikip mo to di gate. Wan, madam! Ay, itaata na saya at hindi pa nagayam dagiti ako matre. Saksamot tanti mate.
Madin ti papangreman ni Madam Sorayda kanyak. Ay, wider lang ako nada. Urik lang napakatsing ka pwede pa nakayangin di tapos. Kat, umay kagpasyar Dito'y balay lakit dito umayam. Rabi ilaeng, tipan nakadanon mo kanyak. Saan ka nga umay ide opisina, ta saan ka amasango? Sige nga Rodan, bye. Sino dyan kinasarita biti cellphone mo, Isay? Ni Cecilio, akaanakan ni Ninang Dorothy, mama. Pasyaran na kano dito'y balay. Talagang sangay paypay sunat ti agaram kan ka. Mayat tapno makiasawa kan. Ni mamamot. Jak pa'y unay am-amo ni Cecilio. Nawan di problema, ano makigayam kanya? Sige, panawan kayo pa, tayo nakiti kwarto ni Pipita, mama. Aday bagakan ko, ana. Nakayudaytaan, Madam Sorayda? Pipita, siyak ni Isay. Adala ko maibagakan ka. Ay, mabitan, Madam. Anya ka dito dyan, Madam? Pupasensya kayo, nagpanatay-naksan. At ang sapay uyag ko. Ang sakit kan samat din, Pipita. Agpadoktor ka kumaa. Kuyugan ka inton bigan. Nagtumara ko ni Tiagas, Madam. Parang mayatin inton bigat. Ay, anya ka dito magayaw. Adda nga mindar ayak apasken inton malam no bigat. Kati isuot ko akawas ko, kaya nabayagan na jak nausar. Ilabam to kuma. Ang kasta mo ti kasasaad mo. Uyag kan pa nating laang na ito'y, Madam. Sige nga Roden. Agsublikan iti kwartom. Aginanakan. Baran saan ako maro day ta kasasaad mo. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ayak pa yan ang kaida, kamoto. Ngambimangon taday maimbaga ti amo kabalasang. Ay, kaslag pa natin kamay, kita boses mo, Pipita. Itay pa yung harap nga. Kaslabad ba diti bagig? Agpanatin nga kag paisaw. Ay, at napay katuyag ko na ang nagtumara ko ni Tiagas. Nakaikawang kami ti panawan. Oray di ti bugyasan. At dyan napudot, at dyan nalamis. Agad, isupay tararamidin mi kinibudoy, sa paamit isumalog iti garden. At nay, pasado alas 10 lang nagawid kami. No, saan lakit ti nga doon ti trabaho iti garden? Mabalin siguro, ori at pagbitla ti pa nagtrabaho yo. Oo na, kat niya gan anad ka. Agkuyik kan sa amin ngagpaisaw, narigat agsakay. Uy nga, Rod. Awan ti pagdanagam kanyak. Agin na nakon, taparang nasaya aton tirik na kinton bigat. O sige babay ka mo to. Amang ano saan ka makaturog amang pampanunot iti kasasaad ni Pipita. Ha? Ay, panating lang kin uyik day jay. Ni Pipita pa iti kunam. Kabailan na ita. Anya nga tanong mapantapasyaran di pagkatulungan na. Ha? Naungot ka di dagiti amo na. Ay, saan mo ti kunak? Sapol pa lang ay apasyaran da. Nakasaritak mo ito iti cellphone. Napintas dahi ti agundaway mo. Ipariknam ti panagayat mo kinkwana. Nabayagan nga muna anapatag ni Pipita. Kas may sagayam. Sakpay nga damay nayon mo, maturog takit din. No saan mo pa matalang nga ti makatorturog? Apay, masapol nga day tila nga ti tao ti makaturturog. Sa maturog, no orasan ti panaturog, masapol nga ginanan, maawatam. Simot ni Pipita, matlawlat ta amaditi, rik-rik na. Agbaon ka sa kadaguyag. Ay, jakpay kat makaturo ka namang pampanunot mat kayong kwa na. Sakit kinantyawa na pay da yabudoy. Mga ano sana ka na makaturog man ang gapo ni Pipita. Natural lang madakas ta, siyempre. Napatag-agayim ni Pipita. Ay, sa pula makaturo kak may
Tapno na pamigsak ang mapanidya garden man ang nabigat. Saan ang malapdanin? Ni Budoy. Naiturog na. Ay, maturog ak mo tan. Sakbay abo manor 48 na. Ay, magkasinong bata madagos ti awag ko, Duray. Nasingak samot tan titurog mo. Parbangon pa'y laang, itay nakariinga. Nasa pagkamot kay mawag. Asurunak nga ro iti dayjay apipita. Ang panatang kan aguyak matan, ang mga numakaran nak. Puso ngamin ita, di panatang. At parang ngamin di panawag. Nakalukat mat nga ta, dagiti restaurant iti asidag ti mall. Ado, tinakalukat ang kapanganan ita. Ado pa'y tinakalukat ang karinderyan. Diyak kayat ti karinderya. Adapay ma-order a kape. Nala mo na kalatang nga di jayan. Babayagat pa'y nga agsukat. Sige nga Rudan, itayak pa'y lang nga makakapkape. Bye. Ay, nagsapan a nagriing. Di pa'y nakadigos. Ay, atiw na pa'y tibalasang amabayak nga digos. Sikala ko man ti mga awat ka ni Mama Pipita. Mabutang ang makaaran iti panatang mo. Iso nga inawagan na ni Ninang Dorothy, tamamigat na kano iti restaurant. Anda ka rin diri na imas ti loto da. Ijayak ka na nga ni tinamin sana nagdeubak. Saan na kano kaya ti karinderya? Pipita, anya nga tanog pa doktor ka, tapno marisitaan ka iti nga agas at tumarem. Inakto, inton makaiwa ka sakit ti trabaho. Amang ano ka durumandak nga agpaiso ni na Ana Surayda. Kan, yakmat kahit nagsakit ata, amang ano jak to nakatrabaho. Nagsapan nga umawag tayo ti Cecilio. Ipay-payso na talaga ta agarap. Ay na, noay niya tinangitugutak ti cellphone ko dito kusina. Itay pa'y aday talaang cellphone mo ti tal-tal magam. Asino ay aday takachat mo? Ningarod Cecilio, Mama. Gaputadyak na sango asinong batan nga inawagan iti ija opisina taado ti inaramid ko. Di matin sumardang agchat kanya. Kasano sumardang nga agchat no sungsung batam mat? Amangan no ibaga na abastusak, Mama. Abangan mat no adarik namkan kwa na isa ay. Ay isa na dakas. Adamat lang ana. Kan kuna ni Doray anatalgad ti pagtrabahuan na ija Manila. At apay lang dito probinsya, Mama. Ang mga no nagbakasyon itinabayag. Di na ka nga tamapanawan. Makiasawa kan samot tanisay. Pagrabihan tayo. Nagitasawa ka din, madam? Sige, Pipita. Tapno, adarason ko kini Cecilio asumordengan nga dyan. Ay, mabit lang, Pipita. Kumustan ti uyag kan panateng mo? Nagtagang ako, madam. Napigsa ti agas ngayon narisita ti doktor kanya. Nabindwala nagtumarak mayatan. Mayat ano kasta? Tapno di kakat agiyakar iti pandemya ay virus kunak kuma. Alaga nagagat kayo, madam. Rabin nam nakasango kay pala iti laptop yaw. Dahito'y laptop ti inusar ko ang nag-Facebook, Pipita. Inusar ko ti may isang account ko. Nagtagalit ngamin ni Cecilio na makita na naka-online na. Mapalinmat nga pamuspusan niya di na makita naka-online kayo. Awagan naktumatlaan. Inuray ko la makaturog ni Mama tapno saan na amang nagtiibagakin ka. Anya ka di day, madam? Agaw-awis ngamin ni Cecilio iti panagpasyar mi, Pipita. Agnak-nervyos ang matan. Iso ako yung nagtumat. Mabalin mat. Dilawan langit din ni Madam Surayda. Ibagak to inton deop mo tapno saan ang makadlaw ni Mama. Ipakadak to nga agkuyog tangang pasyar. Nakatuknukan sa akit di ata nga Budoy. Po? Urel na mas pigta isip mo. Ay alwada, numapigis tang iwat mo. Nalabas mo kita ko namon. Pudno gayam ti kunada. Agbaliw amin na panawon. Ha? Sasawom, kas kumaitian niya. Dildilawon dak ide akasla kukwa ti soldado ti silpon ko. Tasong batak amin atyat. Tay kunadan nga asap wino as soon as possible. Ni Pipita ti agchat-chat.
Impadamag na laeng, ana imbagan adagos ti uyekan panateng nanya kan sa. Nagsaya atan no kasta. Datayo dito'y bugyasan. Dandani tayon agpanateng. Ha? Ti kahit ko asawan. Dandanin adda mabalin amaapit kadagiti mula tayo dito'y garden. Salbag ka, nagadong mo mapalpalikal. Mas tawa kita'y kinibudoy. Kasla nakatukno ita katang. Isem nga isem. Ay, apa yan ni Budoy ngagpaiso. Dayjay, napaanan nagtugaw iti sirok talnos. Ay, dilawon na, pati panag-chat ko, panag-text ko. Iawag ni Pipita. Awan na di na amo at dilawon. Hindi na amo at dilawon di bagbagi na. Nakaragragsak ni Cecilia o tay manugot ni Isay makipagkita kan kuana. Ne, tsak amo day ta. Isan pa'y nga ta nakapagpakada kan ka. Taintun sabadon sapay laang mati pa nagkita da. Ang mga nalipatan na, tama kumi dya opisina. Uray tanda dito'y balay, nakasango iti laptop. Ay na, nagkasat ni Cecilia no kas pagarigan. Napintas lang erudan ni Isay, nagagitpay. Nukas pangarigan tag kagasat daduray. Saan talangan nga agpatinggay ti agkumadre? Agabalayan tanto pa yan. Deop ni Pipita inton sumaruno abigat mama. So nga itapay lang. Ipakada kung agkuyog kami itong agpasyar. Kunak man no kaduam ni Cecilio nga agpasyar inton Sabado. Tikayat ko asawan, agkuyog kami arumwar kini Pipita. At danto pa'y lang amin katangak. Ni Duray pa'y laang matinakaamuak. Agilimlimad kamatan kanyak. Nalipatak magagpaisin tinang ipakada ka na kayo. Ado ngamin unay ti pampanunutok. At dan samatan nagkinawatan niyo. Ang apay akuyugan na ka ni Pipita? Saan nakakuyugan mama? Sa awan magdagas na no kaduan nak ni Pipita. Diyak pa'y matkaayan-ayan ni Cecilio. Pag-urayan na nagtulagan niya pagkitaan. Hey, Pipita. Saan natamat lang at makita dito'y ayanta? Saan mat nga ka? Nay, nagpuskol na iti sabong amula dito'y. Kasto'y karamidin ba? Amangan no maidanon ni Cecilio kinininang, akadwa ka nakipagkita kinkwana. Ay, panawan kayo pangaran, madam. Saan? Nalimid nga umasidid ta iti ayan na. Nakita kita nga dakasarsarita na iti cellphone na. Saan mat nga rod asyak daw awagan? Kaya't ko apan kan asisyak laang tararman na. Maawat akong di kayo sawon, madam. Sigurista ni Madam Isay. Kaya't nakapaya pagbalinan nga ispiyan. Agyaman nak iti ado at tulong mo, Pipita. Ang damat kayang asawa day ta, Cecilio. Isugayam ang nagawid dito'y probinsya. Tanagapada iti asawa ng gapu iti kinasugador na. Dayawan kayo laon ay, madam. Amuyo tiyang sakbay. Diyak kumanadanon da ito'y atawan ko abalasang akpailaan mo sa anak-anatanang. Kunar nga ta, Jack, maamuan ti inaramid mo, Pipita. Ha? Anya, mano ti imbayad ni Isay kan ka? Madam? Nagistorya ni Cecilio nga da kakano iti nagkitaan da ka ni Isay nga ag-CCM. Mama, saan nyo apagungtan ni Pipita? Siyak tinangbilin kinkwana. Kan amuyo tinaduktalan mi. At kayam asawa ni Cecilio. Anya, nagalasan, aguray ka man. Bayan yan, Mama. Kasaritak to itinasayaat ni Cecilio. Kaya't ko ama kiasawa ka kumamatan. Oh, anyan daytoy. Pagsagka na dayjay aduray. Daytoy yan ti maudi. Nagsaya atak agayim kan ka. Anak mo pa itibunyag ni Isay ngam kayat mo nga isagmat. Ay, Surayda. Diyak ka mo nga at asawa ni Cecilio. Nabayag nga binan at diyak nakita. Di mo lang mo akilatisan ang tisagsagot mo iti anak ko? Ha, nagsaya atakkan ka? Nagadong tinait itad ko kan ka?
Sikalat may mayatan. Ay, isan kumaday ta, ti pangguraam kanya. Tsak kayatan. Adun tinted ko agundaway kan ka, Doray. Saan ka na kaya tagayambay? Ay, saan na kumabot ni iramraman? Tiyak basol ni Cecilio. Kaana kaklang iti kasinsin. Di mo malagi pa no kasano ti panangiday-dayaw mo kan kwa na. No kunak adikan kayat agayam, di kan kayat, period. Italaang ang mapadasak ti magmag na iti kastoy akaadayo pipita. Nag-traffic mat namin. Kapilitan ng imbatik ti kotse kiti sang ti simbaan. Madam, kita niyo ti sumalsarano ka na tayo. Ni Cecilio. Walang man na nagawitan ni Manila. Ay, paspasan pa iti magna pipita. Masapol asaan na tama kamaka. Ipaspas-pas naman ti magna, madam. Asidod ka na tam. Mas nadakos mo ti panggap na. Pipita. Ay, madam, agresi kayo. Ay, ipatapyaman. Bastos! Ipatapyaman. Siyak ti sakwam niya. Nagawan aba inday chay a Cecilio. Kasano no nagbalegi iti daka sa panggap na ken ka? Ang nervyos ak pailang. Ang yaman naklaunay kan kapipita. Kabalo din ni Cecilio. Ang kasan, nagatugkayan ti sitdutan na. Nagadot tinaknakawan na. Ay, Surayda. Ay, na. Saan nakabot nga tan nakagura? Awan ti basol ni Ninang Mami. Saan yun nakagura? Kagura kalata. Kunam nga taajak mo. Napan ka manan iti may sa agayim mo. Amom ana ihilamak. Iadaman gaya man basol ko. Amumutod ama nakigayuma. Katsika ti kang runaan agayim ko. Agalamano kayon, Mami, Ninang. Ninang, arang po nyo kami ni Mama, Siyak madkit di ti bangarakop ken kaduray. Amumatan ti kinadungok agayim. Pag-usapan yung kinakasuray na. Basta, dagayam. Nasigsiglat ka gaya. Agyaman ka. Taid salakan po. Anak ko iti bunyag. Ay, saan nakabasta-basta ka tulaw? Karatsik, nagitinas ko na karatsik. Nagbalon na akong trabida, tibiyag na kiti amak. Ay, Pipita, tulungan ka namang isagana iti merienda tayo. Ay, mangan paikit din dito'y ni Kumadria. Uray din natuloy, di pa nagabalayan may. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan na niliwa kayo pabayadin kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken niliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.